Etella kabek kumang. Kabek kumala bím mapé aimang. Nritya Mahotsav topa Mising lok ek adin lendung. Hey guys, silo anu video takam ragam kumruk suru ngo dung Golaghat arar dun sé Badulipar mko. Ung te Nritya Mahotsav aro te Hiromoni Bota 2024, gate, main gate. Ségung sim pamson dom kangkol gídung. Mane gílímangai so. Ajako tani te asin te médíra dungai. Rémpila so mépoye so gídung, odokké arata poribesh dém léngkan de. Giyarna kapra nolu dekko dukan. Dukan é ekdom pura mela mohalla létung. Okay, main hall télé. So, silo sok singer gíson aram lulama, kintu sé poribesh dém ajako léngkan chesta. Guys, supak ngo sé mela side side dukan do rémpil gídung, so kangkano poroké pota musilokko motang mane. Duniya mane niyor poila dung. So ekdom duniya dak kato. Okay sé buguri. Okay sé Mising okai pak gídung muffler ampa. So Mising muffler. Mane apu lokka duna. Okay bag koko. Sé jinjiri bulu kudung. Okay sé moja moja nokkem yoksa kudung. Pang atar dukan gídung. Security na to taxu lagidak. Taxu kídé ainam pidung. So aigam na aborko pamul bongku pa aborko. So kapura bar color kídé. Ekdom moja pé. So aborko kangkuso. Supak sé tax pay na rato kintu 200 ko sé. Sé apa 200, 200, 200 aru. Ekdom. Moja moja dung. So aborko latung security to bisam dak gapam na. Pa tax pay boni rato security to gapam na. Fixed price, dam té kom da 200 palan dukan koro to. Market lok ramlo 600 700 mam papa ma. So gabab gana bon loi lolu aru. Okay, sé dukanot tani bila lottery কেইটকা পাব? এনে খেলি চাওঁ। 10 টকা খেলিব পাৰিম নাই? 20 টকা। অ, 20 টকা খেলি। নামটো কি আপোনাৰ? মোৰ নাম দেৱজিৎ পেগু। বাইদেউ আছে নে প্ৰথম চাইছোঁ। 2, 1। 24, 24, 10 নম্বৰত গুচি গ'ল। হ'ব। অ। ঠিক আছে। অ। মানে লাষ্ট নম্বৰ 24-এ আছিলে ন? অ। লাষ্টতে উঠিছে ভাই। মানে 10 নম্বৰত হাৰি গ'লো। So, guys, aji dak daipo dora guys. Dai sol, sob gídung. Supak tani khali dung. Kato. Ekdom dukanong kíroké ura domna lupaya. Okay, sé kato. Tédém ajar uito gíge léngkat pé daistem. Mane aipé kapoto hojai tunam pira. Guys, Kusum Kailash bí sim gíye, kintu bí gídap duma dibo pare. Ngo omdako video biyeko. Kintu moja pé lighting sighting ko lukta, ekdom moja ra mane. Pa ako aniko gukum suru bong, supak homoi 6:30 kita boto. Hoito 8tar pura gathering hoi jabo jegate. Sé ako ngolu gate dopé gíladung kung mane bike dém bol dung kangka kupa. Nritya Mahotsav topa Mising lok ek adin lendung. Wah, edén, koril edén. Wah, 100. Acha, okko kom para? Borok adin para, ek adin, aru Sai Apong, aru Nogin Apong. Misa mas to nepang. Acha. Apun parak bona? Okolokké gídun nolu? Gomari olkai. Acha, bikri dun? Silo gíye bar bikri. So, mapa poram doing. Acha, Nritya Mahotsav to pak sampin adin ko sé Mising tani kudung. So, gíge gíge nolu domana kídé doparu namai. Actually, sé mane, 100 omda kori, ek, dui, tini, sari, pas piece kodung, ek piece 20 toka. Aru kese ongam pa bal tu. Wow. Acha, sé aru ke boiler, polok adin no, letige. Dolamo kare, aru kese por apong, botol adin sé. 100 toka. Bar tíyé kon ledda pade ngolu pak. So, tímul aidak tu. So, kato. Idé aipé bulu bingbi sirung. So, bur mursan je kangkano le jam muk lagi bana lektu ne, ampai lektu. Acha, hai. Acha, dampana. Acha, amin, nok amin daka? Nokké je baideu ké? Acha, aru okkom mopo bidung? Ngo idé chicken mobidung. Chicken? Mane élé doné kídé mobidung na? Doné kídé mobidung. Acha. Odok adiné molung na. Acha. Dhuniya dopé dopé. Acha. Piyaj, piyaj, dhuniya di. Sambolo aiyopé kotoka. Nogin apong, por apong. Bo, je kisir misir bonai. Sé ong api api ko dotoka, aroké sé GPay itok. Adin dotok. Adin dém doloké poisa ré maliktok. Kintu adin dokan dung aipé. No okolokkan, Gomari ngé? Gomari. Acha, Gomari okolokkan? Gomari ngolu Gilu dokké. Gilu dokké. Ai daga dulu bong gídung? Ngolu konno bong gídung. 3 din gíka bai, yampo gíyé kubu. Yampo gíyé. Bikri run? Bikri aru mutamuti aru. Mutamuti aru. Sam raiye. Kopo toka. Sidapé Mising dukan agdung. Adiném ekdom lengel lengel do bangabla motu. Idém Ponom Morok sudo, ki khobor? Hello guys. বহুত দিনৰ মূৰত। Mising আহিলা dong. Odokké আকৌ silo দেৱদাক লগ পাই বহুত ভাল লাগিলে বহুত দিনৰ মূৰত। ছমাহমান হ'ল নেকি ন লগ নোপোৱা? এই ডান্সটো কালি দেখিছিলোঁ। Ngo mayum songkana so competition লাগে আৰু prize langkupana মানে silang আহিছোঁ আৰু আকৌ দেৱদাকো লগ পালোঁ, ভাল লাগিলে লগ পাই। আশা আছে নে কিবা এটা পাম বুলি? ৰিজাল্ট দিলে? দিলে? 1 নম্বৰ পালে নে? এটাত ছেকেণ্ড পাইছোঁ, এটাত থাৰ্ড পাইছোঁ আৰু এটা বেষ্ট মেল ডান্সাৰ। তিনিটা প্ৰাইজ ল'ব। কিমান পাব? তিনিটা প্ৰাইজ? অ। বাহ। তেতিয়াহ'লে congratulation. Shilpa first, junior. Shilpa junior? বাহ। চব মিচিঙে ফালি দিছে এইবাৰ। কিমান দিব প্ৰাইজ? হা? প্ৰাইজটোতো আপোনাৰ মোৰতো যুটীয়া হৈ গ'ল। যুটীয়া মানে দুটাক ভগাই দিব লাগিব মোৰতো। আচ্ছা। বেছি প্ৰাইজ নাই। বাকী শিল্পা? শিল্পাৰ চা কিমান দিয়ে নাজানো, লিখা মতে দিলেতো ভালেই খাব লাগিব এতিয়া, অ। So, odokké Ponob prize ém pato, student ém pato, émpila asinang chocolate do, mu poro ém paguloi gítok. Okay, sé Mising dukan, okolokkan bai bí? Dibrugarh. Dibrugarh? Édílo bong gídung? Konno bong gídung. Konno bong gídung. Acha, acha, bikri run? Bikri dung baru. Acha, seto yampo gíyé ku? Yampo gíyé ku. Sé bulu den kori do? Sé bulu 100 টকা। 100 টকা, 5 piece ko duai? বেছিকে আছে নেকি? So, na, jao ko botta hampa tak tak bo na, kintu aidung 100 টকা rai. Édé kostol ambi dung, rabi dung ai. So, কি খাবা? তুমি খুৱাব লাগিব কিন্তু। দেৱদা, মই এতিয়া মানে কি কম, মই পোৱাই নাই বস্তুটো। আপুনি খুৱাই লওক, তাৰপিছত মই খুৱাই আছোঁ। Acha, mane baki hobo mane Ponoborto. So, ak dokan kulai. Noto dopama. Bí adin dopama actually. Bí me out, out ta. Oka ngokano to কি খাম ইয়াৰ লগত? কি খাম আৰু? মিচিঙে ছাই মদ খায়, কিন্তু ঠাণ্ডাত ছাই মদ খাবলৈ ইচ্ছা নাই। তেতিয়াহ'লে কি আছে? বেলেগ একোৱে নাই। ৰহি খাব জানো? So, okay, chikurdak apo tuli mangai, kintu ajin dong kanga dolu du. Okay, so dopo lagi. আমি এই তৃতীয় পুৰস্কাৰটি প্ৰদান কৰিবলৈ আগবাঢ়িছোঁ। যদি উপস্থিত নাই। Sé Ayang Prince aru Pranab. Supak puroskar bitoron ildung, nolumung adébu bulum ajak léngkan dadung, odokké supak Guwahati ko gíla gíla koi kali lagai, so bingap dubong jega katok. Aru joko BM Dance Group, odokké supak BM Dance Group. Hoito nolu katoi pa Ayang Prince bulu Pranab ké titiyo puroskar. Odokké supak sé bulu bitoron tuldung. ফুলাম গামোচাৰে সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰিছে। Mane toss keli pénam pidung, topi akong ko. Debora. Sita kalira supak ako ani ko kula tani biye bo. Sé nritya mohotsob do ritulla mas riksida kapa ritulla. Aipé aila dunam pira ekedin mane. এইফালে accident, live accident. এইফালে live accident. তাকে হে, চকী দুৰ্গম হোটেলটো। Méporung mane ki, sémpé ngolu সাংস্কৃতিক বিভাগ dém ngolu gera domílo, ngolu সংস্কৃতিটো ধুনীয়াকে বাচি থাকিব। আৰু এইবিলাক অনুষ্ঠানত আহি ভাল লাগে। যিহেতুকে এইবিলাকত থাকি ভাল লাগে আচল কথা। মন প্ৰাণ যিমানে দুখ কষ্ট নাথাকক কিয়, এনেকুৱা অনুষ্ঠানবিলাকত অকণমান মাইণ্ডটো ফ্ৰী হয় আৰু ৰিলেক্স পায়। Acha, Pranab gana dutiya babe silo puroskar paise okkom de? Bulu ngolu mangal duna airup soja solap jagam na na. Émna ém idakko North East, all North East-or competition to. Émdo odosin bulu 3 number prize dém lala dung. Édépak kintu ngo apapénam doyingko. Mane bulu, practice kamangai, ekdinko practice gélam. Lala dung. তৃতীয় পুৰস্কাৰ dém যে padung, সেইটো মানে deserve বুলিয়ে ক'ব লাগিব। যিহেতুকে নৰ্থ ইষ্টৰ সকলো জেগাৰ পৰাই কম্পিটিটৰ আহিছিলেতো। Émdo mane airup tough dagai, ngolu kal dungana. Jodi ngo award dém যেতিয়া ngo lapaye, তেতিয়াতো আৰু aipé madak, আৰু মানে proud feel কৰোঁ নিজকে। আহি গৈছে। Okay, supa. Sé adin gídubong, adin doyé, adin dém domapé silo ngolu boiler adin doyé. So, okay, sé Ritul daké. Okay. Okay, so supak dopoyébo. Sé donam dém léngkantomang. Mane sé boiler létígém bangka, odokké idé beer ma, ekjeri por apong no, por apong kaison sé létígé. Odokké sé Ritul da, apong adé, idé beer émna no. Odokké sé ajak dung sé, beer bottle, mursi ding mane bodorung, odokké beer bottle por apong. Okay, so sé létígém bí kétíla dung. Tripura ne apor Ritul da? Aida, kiba na ora nam pirang na, ngolu mane mujurbotu, 40 বছৰীয়া হ'লোগে। Karau na ram pam lai rang na. Ide mane, mipak kídídém tíbo pai rakbo na, tinam am ge ulam. Acha. Ide bola. Ngolu mane yugam na, lagi rang na. So, nolu agom ko tatto iba por apong oda ké mane tilik kolik pana mai. Sé tinam pa tirak hoito ida senimal ita ti mama aru. Ka tuka ki kumam le hol. Bar jeki no. Aida ima খালো আৰু। কি কৈছিলে আপুনি? Supak program ka apon da mata kai. Dibrugarh tokka gídung. Kosto rais. To jeki nohok, oroke sém tíngge toka biye kobo ngo kusum koilaka program ka apon ta kai, karon so kangka toro ko katsum deriye mane. Okay, sé Pranab ké aru dutangko duram da, Ritul da bulukké award papanam duro, oroke শুভেচ্ছা জনাইছো। Mupé nolu ekdom agoloi gítílang, সমাজক আগত নিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰা। Ngo lína apongém tímang. Kintu ngolu por apongém tídang Mising aje. Ngolukké jitu পৰম্পৰাগত édém tu mélamai. Mélamai, এইটোতো লাগিবই। Uyin jadé, eg ajin ko pamílo, por apong odém palíngmílo. Kam por apong odém na mipak jegga ulo padung. Kapé ide tani kídí sém, sémpé mélígye kun kali kali pé. Ngolé dobi tibi mamílai. Pranab nudakai okkom nuya. মিচিং সমাজখনৰ কাৰণে মানে চেষ্টা কৰি আছো আৰু আপোনালোকক। এতিয়াতো মই আকৌ গৈ আছো ডিচেম্বৰত মুম্বাই। মুম্বাই। 14 তাৰিখে মুম্বাই গৈ আছো। তাৰপিছত আৰু তাত গম পাব অতি শীঘ্ৰে কিবা এটা আহি আছে। So, best of luck. Koi boiler doka, ebali eg adin. So, Ritul da taste poi first time. Lína adin, dopora, dopora. Okay, Pranab taste কৰাচোন কেনেকুৱা। কোৱা। Wow, dopora. Super da. So, ké ngosin taste আছে। Moja. So, guys, bole tinta ko létígém bamodung, ngoluk Ritul da bí ekdom sin doboya. Pranab bí sin doboya. Karon prize ém bolo dhori mana patak silo. চাৰিটা মানুহ, ছটা prize। আৰু তাতকে কি লাগে? মিচিঙক আৰু তাতকে proud কৰিবলৈ কি আছে আৰু? সেইটোৱেতো। ইমান ল'ৰা ছোৱালী, মানে ইমান candidate, মানে অকণমান এই মানে competitor ইমান বেছি, তাৰ মাজত যিকেইজন মিচিং ল'ৰা ছোৱালীয়ে ইয়াত competition কৰিছে, এইটো গৌৰৱৰ বিষয়। মানে একজনো মানে এনেকুৱা নাই হোৱা যে মানে এই নেপালে। নাপালে। যিমান নেপালে শব্দটো নহয়। চবেই পাইছে। অ, কোনোবাই বেষ্ট ডান্সাৰো পাই গ'ল। আৰু আমি খালি এটা ভুল কৰিলোঁ, আমি মানে এই মডেলিংটোতো দিয়া হ'লে তাতো কিবা এটা পালে হয়। এইটো নহ'লে এইটো নকৰিলোঁ, এইটো ইজি যে, আচ্ছা। ইজি কাৰণে কৰিব নিদিলোঁ আৰু। আচ্ছা। কষ্ট কৰি পেলাই লোৱাটো বেছি ভাল। মডেলিং মানে আৰু খোজ কঢ়াই আৰু ড্ৰেছ আৰু খোজ কঢ়াই এইবিলাকৰ ওপৰতে পাব ন। তো গতিকে সেইটো হিচাপত প্ৰাউড কৰি পেলাই এতিয়া আমি খাম। পাৰ্টি খাম। প্ৰণৱে কি ক'ব? বেষ্ট ডান্সাৰ হিচাপে তই চিলেক্ট হৈছে। কি ক'ব? এই কিনো ক'ম আৰু, খুব ভাল লাগিছে। To be the best dancer of উত্তৰ, কি আছিলে? উত্তৰ পূব। উত্তৰ পূব। পূৰ্বোত্তৰ। পূৰ্বোত্তৰ। That means, উত্তৰ পূবে আৰু। তো ভাল লাগিছে আৰু। কষ্টটো অকণমান ফল পাইছোঁ, বাট ইয়াতে থাকিলে নহ'ব। ইয়াততো কি আৰু, ইয়াততো এতিয়া all Assam, but all India কৰিব পাৰিলে বেছি ভাল। অকণ বেছি ভাল লাগিব। তো আগবাঢ়ি যোৱা, তাৰে কামনা কৰিছোঁ। Etéla kabék kumang. Kabék kumala bím mapé aimang. Mapé aimala na bím pangkumané.